lai thangjak sal 12 September ni salmarini tiborni damtham tamani jora Bukhuk Sulekha Debbarmani chikuncha Swibilati nogni ongkhorei thangmani tinisuk jora nogo kipli phalia aboni bagoi khaganang tipra hasteni lukorokno Tomungno Bukhuk Sulekha Debbarmani Swibilatino Nukgwi tongkhe kisa Sahorna bagoi kobukjago Sahorna bagoi kokdu number screen o rojak tongo Pia abo simia rang puisa rok bo rojaknai hinui saka Bukhuk Sulekha Debbarma norok jotono sinio Bukhuk Sulekha Debbarmano bo norokni khachuksa kok borok duchamung haboro sinijagoi bo tongo tei thokai movie bo khaimani nugui mankhana je unyai tonggi katanjapri Khulumka jotono anmung Sulekha Debbarma baksa borok ano sinina haike baksa borok ano sinia phonangwi mano ang tini nukjak phaimani reason hingke omo haise ani nogo sui mangni tongo kaisa ke kotor kaisa ke chikon kotor hingka hingke chela chikon hingka hingke bwrui hingke bwrui no hingke chwng phiyogi mangno tonio hingke kotor hingka hingke bo nogo dolma laike bo thango hineke thangka hingke rugrok pho sole phaini sineke chwng bono khai tonio ke phiyogpuru phiyogo hingke phiyogiri bo nogo phaio hingke miao hingke bo yogi neke thangka hingke bi logi logi sui chikon bo thangka logi logi hingke thangka hingka hingke boro thangmani 4:30 hairogo ongkhori thangka hingke 5:30 hairogo hingke sui chela nogo sokpaika hingke sui bwrui nogo sokpailia hingke chwng nogo phaiani hini tongo hingke to sokpailia hingke sui chela nogo sokpaika bwrui sokpailia hingke ama bai babu wanajagoi boro miya rutuka ke angbo bwkha paya hingke angbo rutuka hingke manlia hingke dolo malai thangkana horogo phaiphono mano hineke chwng horo tongka haiphono bwkha paya hingke chwng horni 10:30-11টা jora babu bai chwng je jaga suirok thukugo bisi ajago thangui chwng naikha babu bai hingke naiphono kwrikha manlia hingka hingke tini aichuk bachaoini amai babu rutukha hingke rutugi bo manlia hingke mama song kol yang kol khai mama bo rutukha hingke mama bo kuphai khus manlia hingka hingke sini sui ongkhoi thangka hingka hingke maximum chin paran borok joto saimano chini sui tongo hini hingke tong chamake lama rogo nukha hingka ke moi song haike kuki song nogo toniri phaio chini sui no yokjak phono borok toniri phaio hingke haya kheba gejora phono riri phaio rigine ke haike ba amaya babu no kol khai sauno ni sui yango phai tongpai ke ani ne hingke jotono saimano ke ang sanamu chungmani ke omo haino paithogo chung joto jaga rutugoi amon kaisa wansumung phaio je lamao nugui neke kebo saimia ongui phano langjak tirok ongkhana abono wansumung phaio ta hingke boroni sui phaika sanja jora haio hingke ba borok langjak ti phano langi thangkana haino lama rok phano phai tongkana hani phano ongkhana hingke ango bono last to ang sanani muchungo tomungno kebo omo hai ngi tongka hingka ke norok riphai screen number rijak tongnai norok riphadi haya kheba lama rogo pho nugui tongkha hingka ke norok riphainani ongthung jotin kebo nugui tongkha hingka ke hingke nokni bora belai no tension nongjak ang to yang ongkhorok hingke nokrok gastangya pia borok bai bisi tongkona hingka ni ama bai babu hingke borok no tension nongjak miya horo borok thui manlia biang thangka bobo haingkha bahai ke ba sairok tongingkha hingke keu bai da saimia angui buiba langjak tirongui thangi bui nokrogo dangi tongkha obo wanchugo hingke tomungno omo hai ngi tongkha hingka ke norok riphainani ongthung ta hingke khoroksa seini owner borokno sikama ke bahai borokno saimanai hingke obono ang sanani muchungo tomungno obo hai ngi tongkha ke please norok kipli riphai hingke gana gi to chwng joto jaga no chwng rutukha chwng man khamung gana gini green bagino chwng manlia omo kaisa chwng saimano bo gana gini o kwrui bo buben tlangjak hang te kaisa hangka ke bini bo beno friendly bin gana borok thangka hangke bo maya khaijak tui ongui neke bo asugui ru haike bo rogoi ru bino mo hai tomung ke miao che nokni gana ni mawai bo nukha ke bono bo nugui neke maya khaijak tui ongui asugui ri khapung ke borok to saimano hingke bo gate buskango singke ba thangano hingke ang wansungmani je fursini sui chela phaika bo habui phaika hangke bo gate ni phataro ongkhana hingke mahasarok nuguno samia tlangi rok
Thang tirong ino tlang thagana hai ma tongjaga pai thago abono wansung phayo gana king to kere ge ang barabar abono sana mo chungo Tomungno om hai ke bongai to kan kan ke chungno contact khai di